Sampurasun. Jumpa lagi bersama si Gondrong Neglayung. Gimana dulu semuanya pada sehat? Semuanya pada sehat hari ini. Gini loh, si Gondrong lagi mau mamam mie sama burung puyuh. Langsung aja lur, kita kasih kecap. Berhubung nggak ada yang pedas, kita kecapin aja. Sebelum makan, kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Nih, burung puyuhnya. Eksperimen burung puyuh sama mie kumarasana. Oke, awali dengan paha puyuh. Bismillah. Rasanya gurih, edun. Ini puyuhnya udah agak tua, jadi agak lihat seetik. Tapi lumayan lah, karena parkir menjebak hujan di luar. Makan lur. Boleh. Lapar kan, candahar, isuk. Ini kuah, lupa nggak pakai air, rasanya manis dan asin. Manis asin. Ini paha burung puyuhnya lur. Dan itu dagingnya edun, teksturnya kering, nggak lembek, dan ini nggak pernah ngasih makan air. Nah, ini bagian ininya. Kata orang tua dulu, jangan makan punggir. Juntot jodoh ini. Pangkal mak. Gaji. Burungnya udah agak tua mungkin, jadi agak lihat gimana gitu. Ini tetap rasanya nggak kalah sama daging yang lain.
Makan Lur, makan kumus. Mulai. Mulai. Ang bay, bay. Mie PS burung puyuh rasanya edon pisan bikin awo. Pokoknya kalau lagi lapar gini mah nikmat ya pokoknya. Awo. Baru kali ini nih nyobain burung puyuh sama mie. Habis burungnya habis. Mie-nya dikit lagi. Edun susah Lur. Cuma lupa barusan ini mie-nya nggak pakai air, jadi agak ada asin-asinnya gitu. Habis pun tinggal tulang-tulang, minyak habis. Ya gitu aja dulu buat dulu memang gimana pun berada, tetap jaga kesehatan. Sukses bersama, maju bersama. Yuk sampurasun. Rayu.